Bra Felix, na wetin happen to my pikin? Na who beat am? I see Okpako dey fight for street with two boys this early morning, so I say make I carry am come house for you. Abeg, no beat am o. You know say children no dey get sense. I don go work jare, I don late. Okpako Okpiromu, na you and who get fight? Mama, make I explain to you. Na me and Musa dey fight o. See, him go collect the sweet wey I buy, he come lick am. I say make I teach am small lesson. Me send you make you go buy beans wey we go cook this morning. You enter street, na fight you go dey fight. Where the beans wey me send you? The beans pour for ground the time wey me and Musa dey fight. But mama, I beat am well well o. Okpako, dem dey do you. You know say your pale and Uncle Kojo travel. You come gather mind, you waste money. No food for you today o. If I catch you lem anywhere today, na break I go break that your coconut head for you. Before I open my eye, close am, vamos comot for here for me. Mama, I dey come, eh? I wan go do my own work for Michael house. If you like, you reach there, you go fight. You dey hear me so? Then if you get 10 head, you learn for that house because you still dey under punishment. Shebi you remember? Bale, e no fair o. I go tell Pale when he come back. I go tell am. Hey, quiet your mouth there. If I hear pim, you no comot for this house. Comot, vamos comot for here. Okpako, why is your face sad? I never chop since morning. My mama dey for hospital, my uncle and my daddy travel. They travel since. They never come back. Hey, yeah. Okay, okay. I will give you food to eat. Yeah. Kojo àti Okpako, they be like a fire àti banga every day na. Okpako, check time. Wetin your time dey talk? Why you no quick come house? Male, the homework plenty o. We just dey finish now, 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 now. Me hope say you no learn for that house. Male, no. I no eat for the house o. Come smell my mouth if I dey lie. Come smell am now. Smell wetin? Comot clear, comot for my front, make you enter bathroom, make you go baff, make we find something make we learn this evening. Michael, wetin happen? I came to return Okpako's book. And ma, when did you get back from the hospital? Make God forbid bad thing o. Na who go hospital? Okpako came to me and said one big lorry jam his mommy and that they take her to the hospital and that his daddy and Brother Kojo are not around. So I gave him big, big food to eat. Hey, ogene biko. Hey, okay. Thank you, Michael. Bye bye. Okpako, since na hospital you say you wan send me go, me go first send you reach there this night so. Stupid boy, idiot. Wait, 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 wait. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.